هم جزر القمر. Hata Mwenyezi Mungu hamba ukaya, فلما قضينا عليه الموت, wakati rafisha Suleiman, ما دلهم على موته, kapvatsi yawajuliza umfu wa Suleiman ye madjini wao, إلا دابة الأرض تأكل من سأته. Itso mwantsi weka ule mbuda, wele mbuda yaha. فلما تبين, wakati madjini zawarangushiya ka wani mze hafu, wamba hindri, قالوا، فلما تبينت الجن، فلما تبين، wakati hafa، تبينت الجن. Non. أن لو كانوا يعلمون الغيب. Engeri kaudjuwa ka wani mze hafu. Madjini wamba, engeri djuwa ka wani mze hafu, ما لبثوا في العذاب المهين. Karidjadjo bakisha harumwa utsobo na ntsima na ntsahaya na mtsanga. Djo karivurize haziri ne zatru. Sha Mwenyezi Mungu hadjaaliya ka ngamwitimiziyo. Hadjaaliya ke mze ila tsobo matso djau yabakishe. Ile madjini watimizo msihiri wa Mwenyezi Mungu. Na mwangalie hikima Mwenyezi Mungu. Naam, wani, apvo alama, wanasaka ye madjini, kwatsudjuwa, eza tsatsaya. Naam. ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته. Halafu baada pvala, wakati ila wadjuha, watsambaliya djasa zila zidjafu. Hamba ka mndru ono rifanya hazi tsena, emiduni ne ivundzihe. Haka mndru yakaurita, yakauriamrisha ho Mwenyezi Mungu asaha, wari karibode, karibode, emze halawa. Haka wasamiza ndro, ye madjini. Naam. Naam. تلك آيات الله. Izo piya ndeze aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bo mtrume, نتلوها عليك. Ngarihusomeyao zo eza pvira zinu, zinu kiswa. Ikao rika husomeyazo, ili wa Maka wadjuwe ka we nabii wa kweli. Hauka zinu kiswa zapviriye Banu Israila. Na wewe, we mtrume ka we ummiyu, we kudjusoma, we kudjuhandzi. Ehe. Halafu, ezinu huzidjuwa dje we mtrume? Zinu huzidjuwa, nda waka wewe mtrume wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hahambiya. Naam, تلك آيات الله. Zinu ndeze aya za Mwenyezi Mungu, zinu ndeze kiswa zapvirilie mitrume ya hutrendeya. نتلوها عليك. Ngarihusomeyao zo, we mtrume swallallahu alayhi wa sallam, بالحق, ha kweli. Yaani kiswa yinu, yinu kiswa ya kweli, itsona hata mandra, yaani kiswa zinu, zinu kiswa za kweli, zinu ruhambiyao, zinu kiswa za kweli, ngarihusomeyao zo بالحق, ha kweli. هم جزر القمر. Basi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngwambo ukaya, nguremo mtrume wo mhori. Mwenyezi Mungu nguremo wo mtrume wo mhori, yamwambe ka وإنك. Na hakika wewe wo mtrume, وإنك. Na hakika wewe bo mtrume, لمن المرسلين. We mengoni mwe mitrume rawapveha. Reka wa Maka wandza, reka kwadjandza, وإنك لمن المرسلين. We mengoni, zinu mengoni mwe ze aya zionesao ka mtrume ye mtrume. وإنك, hakika wewe, we mtrume swallallahu alayhi wa sallama, لمن المرسلين, we mengoni mwe mitrume ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawapveha harumwa ardhi ya Maka, baada wa Maka wauhana. Haka wanu wa Maka wahana mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Wamba we tsi mtrume. Marra wahamba we mdjufumuo. Marra wakati wamba we mndru wa masahiri. Marra wamba we mrandzi. Ani haina ndrongoo piya wamkazazo. Na kapvatsi ndzima yakana mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Kadjaka mdjufumuo Rasulullah. Hata Mwenyezi Mungu hamhaniya, hamba: ما أنت بنعمة ربك بمجنون. We tsi mdjufumuo mtrume. وما علمناه الشعر. Ye tsi mrandzi mtrume. Wala ye tsi mndru wa masahiri. Sha yeye ngwelewa wahyi wala wana namnye, na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sha wa Maka madama waka wajinga. Kwadjakana waka uzidjuwa, tsi siyo, tsi ilmu. Wahana Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, baka we tsi Mungu, we tsi mtrume, wamkadhibisha. Bahe Mnyezi Mungu haka udja yathibitisha uka, "وإنك لمن المرسلين." We mengoni mwe mitrume, hata ide hata wakati wa Maka, warambuwa ka kweli ye mtrume. Wanu wa Maka, warambuwa ka Mtrume Muhammad ye mtrume. Sha wamhana ba ukaya, Mnyezi Mungu hapvewa, wapveha utrume. Hauka iritsoka pvanu tsi mabahaba ko wa Maka. Ngapvo mze Abu Jahali, fukare handa Maka. Fuma mdji wa Maka. Ngapvo Abu Lahabi, wala ngapvo Abu Jahali, ngapvo Abu Lahabi. Wo mfuma mdji wa Maka. Ha? Ngapvo Abu Sufyan ibn Harb, wo mfuma mdji wa Maka. Ngapvo Al-Walid ibn al-Mughira. Ha? Izo, yini mfukare handa Maka. Nge Mnyezi Mungu kadjaona mndru miyasi. Harumwa ile tengo ilo zontsi piya katsi Muhammad mnanishi yatima mshondje. Namna wadjeleza wo. Naam, wahana kawe, itsi mndru kawe, kaubidi yake mtrume. جزر القمر. Ngapvo wandru kawo watukufu rahana he Maka, ikaubidi yake, yaani Mnyezi Mungu yarenge tengwe dzima pvanu, harumwa ile tengwe la Maka, yale yaridjaliye mtrume, sha Muhammadi, wamhana, yaani wamhana, yaani ha wivu wa rohoni. Wamhana ha wivu wa rohoni. Sha pvanu wende hata warambuwa. Warambuwa ka pvanu Nabiyullahi Muhammad ye mtrume he mu'jizati. Mu'jizati, neze aya, neze hindrini. Basi sha ukaidi wa kikafiri. Ukaidi wa kikafiri. Basi wakati Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, yatawa Maka hwenda Madina, yataliye Makuraishi, yaani, yawapvira ntsongeni yenda zahe, e Makuraishi wahantsi babu panda mwana. Makuraishi wa Maka. Wamba ukaya haina udjodja na Mtrume Muhammad. ميتا كان أم حيا. Reka namu, reka pinda hadja naye harumwa edari Nadwa ridja rimhukumu, ye mndru uwo ngena kado ya ngamiya 100. Ye udjo djana ne she hitswa sha Muhammad. Pvanu, harumwa le bagwe lahatru. Waka mndru yalongwa Suraka. Hamba ngamdjo djana ye mimi, ngamumrosheyo. Basi Suraka, hende hata hawaswili Muhammad na Abu Bakr hondziani, harumwa eze ndzia za hwenda Madina. Hawahimisa pvala, hamba, he, endo pvumwedje, enga nyandropvi udjoka humupvikishani no upanga wahangu unu. Bo Muhammad, hawahimisa upanga. Nge Muhammad habadji, hamba Mnyezi Mungu nge yapvo. Basi Suraka harenga upanga ngwandzo yareme Mtrume, Mnyezi Mungu habuwe ardhwi, namna inu ye ardhwi ibuliha, Suraka hazimi nantsi. Jalla jalaluhu. Basi hazimi hata, hazama hata, hawaswilishe, ibakishe nkomi yo hozama, hamba, ya Muhammad, ndiriki baka mzamo. Hamba nombele dua, baya katsi heya pvanu ngamdjo huamini. Muhammad haombe, madama ha imndru mwendza irumbi shindji. Hamba, o Mnyezi Mungu vukisha Suraka. Mahala mbange madji maleneni. Halembeleya. E ardhwi ibuha pvala Suraka haheya. Halafu Suraka hauka uso mnyama ngwendo zahe, halafu hauka hwende zahe. Hatsoeshelea zila ngamiya 100 tsena, pvozhuka humbomoa. Hamba nge ngamtsokudja hata pvanu kweli. Nirantsi ze ngamiya 100 zinu basi zinantsi pa. Hendo kauha tsena yamreme ardhwi irdiza, izama. Hamba bo, ya Muhammad. Wallahi katsiredje kada raru. Katsiredje imara raru. So nizamisa wewe, so kazi le djandza udunzamisa. Wala Muhammad hale mandza ba ya Allah, diriki Suraka. Badja kauli no ndrwa ba, badja mdru ka mzamise. Suraka he. Ba Suraka ba waswili. Ile tengo le, e Makuraishi wakantsi harumwa edari Nadwa walidao, e she hitswa sha Muhammad shibalwa shidji. Watsona Suraka tsu halelesa hudja. Halafu hata hadjo dja amba, bo Makuraishi, wala mtrume wa kweli amba, sizo haraulilanizo. Hamba rika udjuwa wala mtrume wa kweli. Sha izo raka hulilanizo, rika hutsaha urere she hitswa shahahe. Sha udjuwa rabe ka wala mtrume wa kweli. Izo sizo raka hulila. Nako, yole maha Mnyezi Mungu hamba, "إنك لمن المرسلين." We mengoni mwe mitrume ya Muhammad. Heze mu'jizati za Mwenyezi. Hauka za kifu, hausherehe aya yinu, Ya uka Muhammad kweli yetsi nabii wa ndrabo, ye nabii wa kweli. Mengoni mwa usiku, waka mndru yakahuyilwa, yakahuyiya Abu Jahali. Yaani Abu Jahali hapatsa mndru mapesa. Ayi, mndru wola hapatsa Abu Jahali mapesa, afwan. Mndru yapatsa Abu Jahali mapesa. Halafu Abu Jahali hende yamwone yamlipve, bo mnyawe. Abu Jahali hamba ke ngundjuo mimi, mi kayilwa. Mimi, mi kayilwa, yaani mi nde mwasi harumwa ya, mi nde mwasi wa inani, Maka, Maka pvanu, weka Maka. Tsi ndami. Enda zaho. Na ungali udjawiri ha utabasa Muhammadu weze mali zangu. Ola mndru ola, kudjofanya maskini. Mndru marenti ya mndru yapatsa, mndru mhuu mapesa, udjoka, ola mndru ola hamba she, na nende, naone Muhammad. Nimlilie mahoza. Enda ndje, ende liye, ende ni hangu. Hende haono Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad, pvanu tsiku pesha Abu Jahali mapesa. Halafu hantoreya, hamba kana hunlipva. Tsidjo handza uridungane, wende wanilile mapesa yawo, ba, ngami mapesa ya hayi. Ola Muhammad sallallahu alaihi wasallam habale mndru ola, wende hata wasuli Abu Jahali, haparisa Abu Jahali, amwele tengwe la hayi, le tengwe la le bangwe la hayi Darun Nadwa hakantsi, le makapima wa Maka. Hamba, ya Aba Jahal, towe yelehe motro wa yumnikeyo, apvaha inu, apvaha. Basi Aba Jahali haka hama pamba madjali orindi ndadjau. Hatwala, wale mabani hengo wabalango monao, imbwiri Abu Jahali koli, hasamiziwa ni Muhammad Maka. Abu Jahali hatweri yalipvala ha usalama hanika ula mwenyi. Basi horedjeyi le tokosho la kaya wa hapvala wala mabani hahe. E bwana, weyi mhara, e pvanu Muhammad atso usamiza mba, kamdjaona izo ndakauona. Pvala Muhammad ho dingoni mwahe pvala tsiono simba. Yabwe hanyo atsoradjisa hano namna inu yamba, ngoyatowo kudjatowa ngamzungu hureleza bo Abu Jahali. Itsongeza, randja kaura Muhammad, tsikaure simba ila mana ntsone adjalo matsoni weni himili. Naam, yo pvanu pvanu wakaonesa wa innaka laminal mursalina, we mengoni mwe mitrume, wallahu wa rasuluhu a'lam. وفقنا الله لما ذكرنا. Maulu, insha Allah, ngaridjo urenga تلك الرسل، أي تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. Kangasina muha ta maulu. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هم جزر القمر.